Karbi, anglong, arat, BJP, party, aphan rejected. As the BJP alone, Katun ke Bihari Bengali aphan, Jakon ke Pidun aphan chod, Pucheni si Karbi. Lapan trabo arat aning chalar tanglo. BJP along ke dodung ke long rilong pacerai. Contact the low. Autonomous state of Andanda. Bihari Bengali aphan tatlong hai he pucheni si BJP aphan rejected plum. Kechekbe aphan plum le pulote. anglong ke kechekbe atum sinong cheraki o Karbi arat ancheni pamelo Lasino nevele. election ahut BJP atum jong hele tangkap por sa penang seta nang unehlo Monitani tangkapin namune. ate vo Kejo ahut kim majok patek dun longle. apel silong le